Mwanchumu ligereri togendrete niko abasae bagendrete gosemigwa koibwa mono gwetanga kurwasa obusari ana mono bwateranirie amono korobekana kwo kogendereirete gosokwabe kwaebere gokwaniki sense ya Kenya ase amatuko amake aitire aya ngani gako bwatekana nabo igo nogochika kurwasa serikali ana mono gwokwimukirwa ebitambukire bitindi gochia abasae bali bakonyara kwa bakobuna amachiko abo igo nigo obosemi bwo bwagendere kurwegwa igoro yabasae na mono gotiga obotumiki bw'ebinyugwa biri bitanchirie korani go bigo chibiasalia amagima abo Muligito Diponi Asanya na mange. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu aende hospitali akienda kotini. Yes. Wasimuue lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hasa matukabwa ngoiga nigo liberera lia bali koene kigwa emergency ya Kenya goika okorobekana kurwase kiombe kya basai ya agency engana yaireretwo mu waziri wa burendi bwa ime Kipchumba Murkomen na boigo omuraiwense Dr. William Samuel Ruto koena na ogochika okoya engana bono yagikeriwa hasokoraswa kwa masasi gocha seke goliekeke musabere serikali ite ya Kenya nara Murkomen ogotebanga odewens ogoike police station ngomusikari amurasi mwanja manganai bono goitani byonsi ori nsigetenga mo president wens nera ajete igorogoro moisonde agatebanga murasi ogogoro mwanja murasi ogogoro mo mwanja mekone yere ka kishwa ngaitwa ikire no mwandi to ikire fado sabere mo president witu akore meremia because we believe as the state officer we ya Kenya nero bwente kwa number 1 kusaba murembe kubotekana no gusiria kwa magima y'abasaya bange anana ubagocha besokia asukurobekana nigo litukolia lero omwe MCA we ward ya Bogusero Vincent Abuga aboriri abaibori gokwanera abana babo ekiagera kurobekana talikorokwo omwere wokonyora engeri ya kirari tuko gaki onko basaba ngo mwibori oregaiga okwanera omwibori omwano ntomanyete nganse teribia lakini okuandamana na gukora abenko be solution because yaikirero bakari kwa masasi na kinyona kaki muombe watoto wetu ni manyete nga is because gasita hiyo lakini tosabira abana as we move forward ni manyete ngantonyore ki abana baitu bakora gukona yaiga asa matanga yoko mwenio mogaka Francis Sombongi korwa ase kenyoro kya Nyagancha egotoke ward ya Bogusere bunge ya Kitutu cha South nigo boigo agikerio boengia marwa no botumike binyugwa bitancheiri engana atebanga nigo yabireke gosiria kegorie keke ekenyoro kenge bwata bamura basomete abandi barabanyagitari abandi barabari lakini ko barure mbere mu bayikireka banyura maruma kego fada bagoncho kwa baba chibari umumuro gatare mutwore gubwata kibija umumuro no munyagitari by profession okurwari mosojo ase bali moko na mosojo health center bono ne rusaje ta asini niga unaje te rusa onjuki atinde onyata iko bimatu bali moko nga marumu tarani katika jina la Yesu kosego natari boy kuripotere gatasenikia wanjite kya gatembe kuroiga se kinyoro kya Nyagancha kegotoke ward ya Bogusere bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii letera nigonkoro kwa Dipon Asanya.